Yafika yonke lento leyo iyenzeke ngokuphazima nje kwelihlo. Sidala umonakalo esichothe besikhatshwa imvula ibisina ngamandla kwidolophu yaseMthatha neenginqi eziyingqongileyo. Uza kuvela enkundleni ngomvulo wasetyhini orhanelwa kwisenzo sokubulawa komqhubi we-Uber ePitoli. Sinibulisa emakhaya okandandaba indodwa ndihamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Sishiya umonakalo omkhulu isichotho nebesikhatshwa imvula ibisina ngamandla kwidolophu yaseMthatha neziphaluka zalo mmandla. Ezi mvula ziye zonakalisa amakhaya zizadiliza izakhiwo kuquka neziseko zombane kwaye neendlela zitshone phantsi kwamanzi nabahlali babalilahleko. Umthatha kunye nendawo ezingqonge lo mmandla zithwaxe bobunye ubusuku bezaqhwithi nezikhatshwa zemvula ezimandla nezibangela umonakalo kumakhaya kuquka nakwiziseko zombane. Kungokunje abo bangamaxhoba okonakalelwa bacela uncedo. Uthi ke ngoku naxa imvula leseyibudlula babaleka ke ngoku abantu beza bazosihlangula sikhutshwe kulaa festire phaa ngemva uphuma kwethu. Yafika yonke lento leyo iyenzeke ngokuphazima nje kwelihlo. Ubuyabona nje even nale ndawo apho sihlala khona ngoku yonke loo nto leyo nemoto endinayo kule shelter ihlala kuyo usayibona nangoku ubuyayibona ubujongile isengaphantsi kwe-shelter even nangoku. Kungokunje isikolo iNjemla Primary School engangelizwe kuzawunyanzeleka sithi xa ngokufunda nanjengoko sishiyeke namagumbi amabini amanye emke nomoya. I don't know what is going to happen. Actually, I've reported to the authorities, so I just hope that they're going to do something about the situation. And I've just even spoken to one of the EDOs that I'm here at the school and the situation is dire. So we only depend on them, you see. Nanjengoko imeko zemozulu ezimandundu kulindeleke ukuba ziqhubeke kwezi ntsuku zizayo, abasemagunyeni bathi baxhobe bafohlele ukulungiselela imeko ezinje. For the past week, our teams have been on standby because these storms have been raging. I think throughout the week, we most certainly know every afternoon something is going to happen. So we had started a communication with our communities, trying to put up some safety measures that our people must implement, encouraging them to keep vigilant and safe, encouraging them not to test waters where there seems to be high flows of water, to make sure that they don't take such risks. So we have an active system where our teams really know that we are at an abnormal kind of an arrangement. Kungokunje akukabikho mntu uswelekileyo kwaye abenkonzo zohlangulo bathe bhazalala ukuhlola umonakalo. Mapolisa aseGauteng abambe avalelo wasetyhini kulandela ukubulawa komqhubi we-Uber kwintshona yePitoli ngolwesithathu ngabantu ekukholelwa ukuba bebefake isicelo seenkonzo zesi sithuthi. Kuvakala ukuba isithuthi sexhoba kwanomzimba walo zafunyanwa e-Atteridgeville yaye umrhanelwa uza kuvela enkundleni kamantye e-Atteridgeville ngomvulo. Ividiyo ethendi kumakhasi ezonxibelelwano ebonisa imizuzu yokugqibela yokuphila komqhubi we-Uber idale isankxe. Umfelandawonye we-e-hailing kuzwelonke National E-hailing Federation of South Africa ivakalise ukubakho kweentanda ezibeka ubomi babaqhubi be-Uber esichengeni yaye uthi kukho imfuneko yongenelelo kule ngxaki. Main issue that we've been actually identifying with our recent safety workshops with platform providers is the rider verification. Most of these platforms have what we call a driver verification. However, what's lacking is a rider verification. Most drivers don't even know who they're picking up, but the rider knows who's going to pick them up. However, the driver doesn't know who they're picking up. Hence, you find ourselves in such situations. So that's one of the main issues amongst many, such as a rapid response unit from SAPS, whereby if a panic button was initiated at that point in time, at least a rapid response would have been able to attend to the incident in at least efficient time. Uthela Masakale walomfelandawonye uqhube ngelithi kunyaka uphelileyo bazama ukuqwalasela umba ukuqinisekiswa komkhweli ngaphambi kokuba umqhubi amkele isicelo senkonzo zakhe. Amongst the
local and international platforms that are there in South Africa. As far as NAFSA is concerned, we are only aware of one platform that one of our affiliates in the Western Cape, Wikia, has been in talks with in terms of safety. They recently had a safety workshop campaign in November last year, whereby the rider verification aspect was actually addressed. So the only app that we are aware of that has actually addressed the rider verification issue is Bolt. However, Uber, on the other hand, has not come to the party, hence you find ourselves dealing with such incidences. Ukwabongoze uluntu ke ukuba luyeke ukusabalalisa le video ngelokunika isidima kumfi nakusapho lwakhe xeshikweni ethe balindele ukuphikisa isicelo sebheyili somrhanelwa xa avela enkundleni ngoMvulo. Ibekwe kwikhaya lokugqibela inkwenkwana ebeneminyaka emihlanu uManqoba Mnisi eCoronationville eRhawutini ekholelwa ukuba uswelekele esibhedlele emva kokonzakala esikolweni. Isebe lezemfundo eGauteng likwiphulo lokuqesha inkampani yamagqwetha ezaqhuba uphando oluzimeleyo ngokusweleka kwalo mfundi wesikolo samabanga aphantsi iBernard Isaacs. Esi siganeko senzeke ngomhla wesibini kule nyanga yaye usapho lusafuna impendulo. Eso sisijwili esivakalisa intlungu ngokusithele emafini kwenkwenkwane eneminyaka emihlanu ubudala nebiseze ngobuso elizweni. uManqoba usweleke ngesaquphe eshiya uluntu lwaseSoweto lunxunguphele yaye lufuna impendulo ngokubhubha kwakhe. Uzibandanyana walalana xolani nithi good night Manqoba ulale kahle kodwa ungalali ubheke phezulu ijustice iyafuneka ijustice mayime makube khona uthi mhla okhona ongene ejele ngicele ulapho ke uzolala uphumile khona ngiyabonga. We are not only burying a child, we are burying unanswered questions. But the truth, however, will not die. A mother stands before us today shattered, not in a way that makes noise, but in a quiet language that only she understands. Inqununu yesikole befunda kuso ithi kukho uphando lusunguliweyo itsho ibongoza uluntu ke okokuba lungazigwebeli ngalomba. The matter is sub judice. There's an investigation, and we heard over the news that the MEC has appointed a group to investigate this. So I want to ask that let this matter run. Let's not come to a place where we find someone guilty without the evidence. Uceba kaWard 46 uvakalise ukuxheleka ngesi siganeko esithi linxeba elinzulu. Utsho esithi kwakhona kuza kufuneka ithabathe uxanduva umbulali ukuze usapho luxole. The brutality, the barbaric, the cruelty okubulala uManqoba, it is painful. Akawanga ngamafiti, azange fainte. Someone kill him. Kubhlungu bahlali, siyableeda. Uyisonge ngelithi abazukutyhola rhulumente ngento angayaziyo kodwa kukho umntu ongumenzi wobubi, umphefumlo wakhe uphumle ngoxolo. Iqela le-DA libambe inkomfa yalo yonyulo kwiphondo laseMpumalanga nalapho kulindeleke ukuba lonyule isikhokelo esitsha sephondo. Sekananjalo lithi thaca izicwangciso zalo zonyulo lomasipala lalo nyaka. Inkokheli yeli qela uMnumzana John Steenhuisen uhlabikhwelo kubantu baseMpumalanga ukuba bavotele liqela ukuba bafuna ukubona inguqu ezimpilweni zabo. We have an opportunity to really get things working. And so, to the citizens of the towns and urban areas in Mpumalanga, my message to you today is very simple. That you can stay as you are for the rest of your life, or you can change to the DA. Because we have a track record. And friends of Democrats, there will be plenty of political parties in every colour of balloons and pamphlets, and they will arrive on the doorsteps and they will make promises
the same promises they make every single year. But there's only one party that's going to come to your doorstep and show you what we've done over the last 7 years. A track record of getting things done. Lo kaStian Hazen uthi uMzantsi Afrika uqhuba kakuhle kakhulu ngoku phansi korhulumente wobumbano kwaye uthi abaphathiswa bekhabhinethi abaphuma kweli qela ngabona beze nenguqu. South Africa is a much better place today than it was on the eve of the elections in 2024. Just look at what has achieved from just 6 DA ministers and 6 DA deputy ministers in government. South Africa is off the grey list. The rand has stabilised. Investment is returning. ID books are being delivered through the banks. We have record matric results. Connectivity, thanks to Minister Malatsi, is expanding. And economic growth, thanks to the hard work of Deputy Minister Sarupan in Treasury, has grown compared to the pre-GNU period. Namhlanje abaqhubi bezithuthi zabafundi bangungelene ndawonye nalapho bavakalise izikhalazo zabo kumphathiswa wesebe lezothutho kwiphondo laseGauteng okuze emva kwengozi ezenzeka ezindleleni neqatshelwe ukuba zibangelwa ngabaqhubi nazizithuthi ezingekho kumgangatho olungileyo ezindleleni. Umphathiswa wesebe lezothutho kweli phondo uDiali Tlabela uthi bazivile izikhalazo zabaqhubi kwaye baza kuzinika ingqalelo. The successful engagement with the local associations that came today. It was quite very successful for us because Betaviu, we dealt with the issues that are of concern. We're happy that they want to comply, and we took them through some of the issues that they had as a problem. Like, for instance, police clearance. Some were raising that the issue of police clearance is a hindrance to them because they submit it when they apply for PRDP. So why do we want another one? And in actual fact, they can still submit the same they submit for PRDP. We also have issued licenses today. Ukanti abaqhubi banikwe iqonga lokuphalaza imbilini yabo mayelana nemingeni abajongene nayo kwisebe lezothutho. Ngi-aplaye January 2024 ngisalindile namanje mangiya kuTholephe ofisini ngiyobuza ireason awuyitholi. Last week I have to fight office ukuthi ngifuna ukuphuma la sengazi ukuthi why ngingayitholi i-permit because all along you're just telling me gazetted every time I check. Ngethuba ebesenza intetho yakhe yesizwe ngolwesine umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uye wabhengeza ukuba kuza kutyalwa amajoni kwiphondo laseNtshona Koloni naseGauteng kungekudala ngelokuqobisana nengxaki yolwaphulo-mthetho ingakumbi ulwaphulo-mthetho luphathelene namaqela emigulukudu. Ukanti namhlanje abahlali baseMichells Plain eKapa eNtshona Koloni bavakalise izimvo zabo ngelinyathelo. Uluntu oluchaphazelekayo luphefumle kwingxaki yobundlobongela obudalwa ngamaqela emigulukudu nalapho umongameli wesizwe uCyril Ramaphosa ebhengeze ukuba umkhosi wokhuselo wesizwe iSouth African National Defence Force ke ngamanye uza kungenelela ukuncedisana namapolisa ukujongana nale ngxaki kwiphondo leNtshona Koloni. Noxa urhulumente ukholelwa kwelokuba elinyathelo lizawudala utshintsho kwiingingqi zolwaphulo-mthetho abahlali basavakalisa izimvo ezahlukeneyo. We want them to do a certain task, not like in the past where they were sent from pillar to post, but that it's more organized operations that will take place. Eyona nkxalabo ingakumbi kubahlali kwingingqi yeCape Flats yeyokuba oku kutyalwa kwala majoni njengeenzame zokubuyisa uzinzo kule ngingqi sisisombululo esisigxina kusini na. That is the concern that many have. But I think this is a whole of society approach that needs to take place. For me, I feel that unless we deal with the root causes of crime and criminality, I'm speaking about poverty, I'm speaking about unemployment, school dropouts,
absent fathers, sense of belonging. Those are the things that needs to be addressed in this Western Cape so that we can deal with the real issue of crime and criminality. Abanye abahlali ababonakalisi ukuxola lilinge lokutyalwa kwalamajoni kuba berhanela ukuba lineempembelelo zepolitiki. We also think that it's almost not too late. It's too late for a number of young people who died on our streets, innocent young people. But also it feels more like a political ploy. Lamajoni azawutyalwa kumaphondo aquka iNtshona Koloni neGauteng. Nansi imozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi noNcuthu apho ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yam yemozulu bese nona ngegama kaloku ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yasebathenjini mvanje ngokubanzi masijongeni ke nansi kaloku ke imozulu leyo ke mzuzwini ekhaya siye siphawuleni izigaleko zamvanje kuMzantsi Afrika ngokubanzi kusukela kakhulu phaya ekuseni ngomso emini nangokurhatya mpela ke mbukeli wami uyakuphawula nawe uba noko kusibekele kakhulu kwindawo ezininzi ezizinze kumntla mpuma njengamaphondo afana phaya eFree State futhi ngamandla ke kumbindi olapho nondawo ezifana phaya ko-Welcome futhi ngela xesha lasekuseni phaya zezo ziganeko zentshizane futhi yonke la ntsasa ngamaqondo okutshisa afikela ku-16 degrees ekuseni ngokubanzi kwakhona futhi masijongeni ke bethuna amaqondo akho kaloku aphantsi naphezulu siye sivule ke mbukeli wam ngephondo lokuqala eliphaya lona ephondweni lasempuma koloni ngamandla ke mzonzulu wam ke kumbindi nentshona elapho njengapha korhafu kwasekuseni futhi zinazo zonke nje ezangalo mafu angephi ngenxa ka-8 degrees ekuseni kanti ke zibephile ngolu hlobo futhi ephondweni lase-Free State ngamandla mbukele ekhaya phaa kumazantsi futhi nencam yelaphondo njengendawo ezifana phaya koBloemfontein futhi nazo zonke nje ezaziphaluka kwasekuseni futhi amaqondo okutshisa phantsi lelashumi nje elikhathwa sisihlanu kanti ke imozulu yenjenje futhi ephondweni laphaya entshona koloni impela ke mzonzulu futhi ke kumazantsi nempuma yelaphondo phaa kucwenge kamnandi phaya kwindawo ezifana phaa ko-Oudtshoorn futhi ekuseni bevuka kumyoli phaya ngo-11 degrees kanti ke baphila ngolu hlobo futhi ephondweni laphaya eNorthern Cape mpela mbukeli wam ke kumantla ndawo ezifana phaa koGoromani futhi ekuseni qaba ngamafu mpela nezo ntshizane ezithe xhaxhe yonke la ntsasa amaqondo okutshisa phantsi ngo-16 degrees kanti nansi imozulu ephondweni laphaya eNorthwest ngamandla mbukele ke kumantla futhi nombindi welaphondo ezindaweni ezininzi phaya koMahikeng kwasekuseni futhi kungafefa noxa kungabandi ekuseni ngenxa ka-17 degrees xa bevuka ngomsuku kanti ke bukele yenjenje kwakhona futhi ke imozulu phaya eRhawutini apho sikhoyo ke thina ngakolo mzuzu mpela ke kundlunkulu welaphondo kuphaya kaloku kooPretoria kwasekuseni futhi kungafefa bebubanda ngenkwankca nje engephi ekuseni ngenxa ka-18 degrees mbukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi sijonge ephondweni laphaya eLimpopo ngamandla ke kumazantsi nempuma elaphondo njengaphaa koPhalaborwa futhi bevuka nje ekuseni phaa kungafefa kubande ngamaqondo okutshisa phantsi ka-19 degrees kanti ke imozulu futhi yenjenje kwelaphondo laphaya empumalanga ngamandla ke kumazantsi welaphondo ndawo ezifana phaa kaloku ko-Ermelo futhi ekuseni futhi zezo ziganeko zezo tshizane nje zithe gqa yonke la ntsasa amaqondo okutshisa phantsi ngo-10 degrees vuma ndivale ndisonge imozulu ngephondo lokugqibela phaya KwaZulu-Natal impela ke kumazantsi welaphondo Kokstad umzekelo phaya ekuseni futhi ungabanda ngenkwankca njengephi ka-8 degrees mna ndikuthanda kangaka xeshele myoli. Kanti ke iKaizer Chiefs nayo inomdlalo weCAF Confederation Cup nalapho izaqobisana nompondo zihlanjiwe baseJiphethe iZamalek. Lo mdlalo wokugqibela kaGroup D uzaqala ngentsimbi yesithandathu ngokuhlwa nje kwelaseJiphethe kwaye iKaizer Chiefs kufuneka idlale ndanganye kumdlalo ukuba ifuna ukudlulela kwi-quarter final zale tumente kamnandi mawethu.